ਦਾ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਤੇ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਸੈਕਟਰੀ ਸਟੇਟ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਹੈਗੇ ਰਾਜਦੀਪ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਬੜਾ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਇਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਵਾਲੇ। ਸੋ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨਸ, ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਕਾਉਂਸਲਸ ਅਤੇ ਨਗਰ ਪੰਚਾਇਤਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਡਿਊ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁਣ ਮਈ ਵਿੱਚ ਵੀ ਡਿਊ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਵਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਟੇਟ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਕਈ ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਕਈ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਟੋਰਲ ਰੋਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਫਾਰਮਸ ਐਂਡ ਸਟੇਸ਼ਨਰੀ ਵਗੈਰਾ ਦੇ ਕਾਫੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਲਏ ਹਨ, ਔਰ ਇਨ ਐਂਟੀਸਿਪੇਸ਼ਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਐਜ਼ ਏ ਕਮਿਸ਼ਨ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਡਿਊ ਡੇਟ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਦਈਏ। ਸੋ April ਮਈ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨਸ ਐਂਡ ਕਾਉਂਸਲਸ ਐਂਡ ਨਗਰ ਪੰਚਾਇਤ ਸੀਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਅਨੁਸਾਰ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਅਨੁਸਾਰ ਕਮਿਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹਨ। ਸੋ ਇਹ ਤਿਆਰੀਆਂ ਸੰਬੰਧੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਰੀਫਲੀ ਦੱਸਾਂਗਾ, ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਕਿਸੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਜਾਂ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕੁਐਰੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਅਫਕੋਰਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪ੍ਰਸ਼ਨਾਂ ਦਾ ਜਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ, ਉਹ 8 ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨਸ ਹੀ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮੋਹਾਲੀ, ਬਠਿੰਡਾ, ਅਬੋਹਰ, ਬਰਨਾਲਾ, ਕਪੂਰਥਲਾ, ਮੋਗਾ, ਬਟਾਲਾ ਅਤੇ ਪਠਾਨਕੋਟ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਨੋਟ ਵੀ ਜਾਰੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿਹਦੇ ਸਾਰੇ ਡਿਟੇਲਸ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ 2019 ਵਾਰਡਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਵਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਮੈਡਮ, ਆਲ ਜਸਟ ਰਿਪੀਟ ਇਟ। 8 ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ, ਤੇ 76 ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਕਾਉਂਸਲਸ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਇਹ ਟੋਟਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਹੈ, ਜਨਰਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਹੈ। ਤੇ ਨਗਰ ਪੰਚਾਇਤ 21। ਸੋ 21 ਨਗਰ ਪੰਚਾਇਤ, 76 ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਕਾਉਂਸਲਸ ਤੇ 8 ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨਸ, ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ 105 ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਬਾਡੀਜ਼ ਦੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਇਸ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਵਾਰਡਸ 2019 ਹੈਗੇ। 2019 ਮਤਲਬ ਕਿ ਹਰੇਕ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਕਾਉਂਸਲ ਵਿੱਚ, ਹਰੇਕ ਵਾਰਡ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈਗਾ ਉਹ ਚੁਣਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ, ਹੀ ਇਜ਼ ਟੂ ਬੀ ਅ ਮੈਂਬਰ। ਔਰ ਨੰਬਰ ਆਫ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨਸ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੋਣਗੇ, ਉਹ ਹੈਗੇ 3977, 3977, ਜਸਟ ਸ਼ਾਰਟ ਆਫ 4000। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੈਚੁਰਲੀ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੋਣਗੇ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਲੌਜਿਸਟਿਕਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੈਗੇ ਹੈ, ਦੂਰ ਦਰਾਡੇ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਹੋਰ, ਦੈਟ ਵਿਲ ਬੀ ਕੁਆਇਟ ਲਿਮਿਟਿਡ। ਐਂਡ ਆਈ ਹੈਵ ਆਲਸੋ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਐਜ਼ ਕਰਵਾਈਆਂ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ, ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟਾਫ ਨੂੰ ਜਾਂ ਵੋਟਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਸਟੋਰੇਜ ਸੈਂਟਰਸ ਹੈਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵੀ ਨੇੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਆਈ ਡੋਂਟ ਐਂਟੀਸਿਪੇਟ ਮਚ ਆਫ ਏ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੀਅਰ, ਬਟ ਸਰਟਨਲੀ ਵੀ ਆਰ ਟੇਕਿੰਗ ਆਲ ਸਟੈਪਸ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੇ ਪੱਖੋਂ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਇਨ ਟੱਚ ਹੈਗੇ ਆ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਵਾਰ ਫ੍ਰੀ ਐਂਡ ਫੇਅਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ, ਪੀਸਫੁਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ, ਔਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਾ ਮਿਲੇ। ਸੋ ਇਹ ਹੋ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਾਉਂਸਲਸ ਐਂਡ ਦਿਸ ਥਿੰਗ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਫਿਗਰ ਆਲਸੋ ਵਿਚ ਆਈ ਵੁੱਡ ਜਸਟ ਲਾਈਕ ਟੂ ਗਿਵ ਯੂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਕੁੱਲ ਵੋਟਰ ਜਿਹੜੇ ਹੋਣਗੇ, ਜੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਲਿਸਟਾਂ ਡੀਸੀਜ਼ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲੇ ਡਰਾਫਟ ਰੋਲਸ ਬਣੇ ਸੀਗੇ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਫਾਈਨਲ ਇਲੈਕਟੋਰਲ ਰੋਲ ਵੀ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਹੈਗੇ। ਇਹ ਹੈਗੇ 36,72,932। 36,72,932 is the total number of voters so far registered for all these municipal bodies. ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮੇਲ ਹੈਗੇ ਆ 18,98,990, ਲੇਡੀਜ਼ ਫੀਮੇਲ ਹੈਗੀ ਆ 17,73,716, ਔਰ ਅਦਰਸ जी
I'm just requesting you. I will give the figure again. कोई issue नहीं हैगा. हाँ. Okay. You are saying in what, in English? So the figures. Okay. The total number of registered voters is 36 lakhs 72,932. Out of these, males are 18 lakh 98,990. Females are 17 lakh 73,716, 16, and others are 226. So kul malake, these are 36 lakh 72,932. So this is the number of registered voters, and I will just mention that ये ਜਿਹੜੀ figure है, ये थोड़ी जी वध भी सकती है क्योंकि last day of nominations तक भी एक provision हैगा कि we can also add voters in case somebody comes. So that will be the jurisdiction of the concerned ERO, Electoral Registration Officer. But there will be very few cases like this. I think most of the people have been given due opportunity to ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਵੋਟ ਵਗੈਰਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ. But ਅਸੀਂ we go as per the law. So law allows, and then therefore we will go accordingly. ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਮਾਡਲ ਕੋਡ ਆਫ ਕੰਡਕਟ ਹੈਗਾ ਉਹ ਲਾਗੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ. ਸੋ ਇਹ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖਾਂਗੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮਾਡਲ ਕੋਡ ਆਫ ਕੰਡਕਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਪੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਭੇਜਾਂਗੇ ਔਰ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਰਿਲੇਟਡ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਸ 'ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਰੋਕ ਲੱਗੇਗੀ ਔਰ ਨੈਚੁਰਲੀ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਵਰਕਸ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਟੈਂਡਰਡ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਨਵੇਂ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ. ਸੋ ਦੈਟ ਵਿਲ be a level playing field for all the political parties. Briefly, इस बार सारे political parties वालों they are quite enthusiastic about these elections. So जो सानू indications है कि वधिया गल हैगी है. This is democracy. तो democracy which all of the political parties also क्योंकि ये ਜਿਹੜੇ elections ਹੈਗੇ municipal ਦੇ ਇਹ political party basis ਤੇ allowed ਹੈਗੇ not like the panchayats where the sarpanches and panches we had or as an independent. So ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ independent ਵੀ ਹੋਣਗੇ political party ਦੇ reps ਵੀ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ procedure ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ. So along with the nomination form ਜੇ political party ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਕੋਈ candidate ਹੈ ਤਾਂ he will have to give the sponsorship form of the political party in his favor. So ਉਹ procedure ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਅਸੀਂ political parties ਨੂੰ already ਸੂਚਿਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਕਿ this is going to be the procedure. We just wait, I'll just continue, we'll continue with that. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ. ਸੋ ਇਹ nomination form ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਇਸ ਵਾਰ ਔਰ ਹਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਹੁੰਦਾ ਵੈਸੇ ਤਾਂ affidavit ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ affidavit showing the movable, immovable properties, assets, liabilities, etc. criminal cases ਇੱਕ affidavit ਹੁੰਦਾ. affidavit ਵੀ nomination form ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗੇਗਾ. ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਨੂੰ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨਸ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਗੀਆਂ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਆਪਣੇ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਫਾਰਮ ਐਂਡ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਦਰਜ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਡਿਜੀਟਾਈਜ਼ਡ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਆਨਲਾਈਨ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੋਏਗਾ. ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵਾਟ ਵੀ ਕਾਲ ਦੀ KYC which is know your candidate, not know your customer but know your candidate. ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਡੇਲੀ ਇਹਨੂੰ ਅਪਡੇਟ ਕਰਾਂਗੇ upload ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪਬਲਿਕ ਵਾਸਤੇ ਵੀ this is going to be available for your viewing also. So ਇਹ ਹੁਣ nominations ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਹੈ ਉਹ ਜਦੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲਿੰਕ ਵੀ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗੇ. Public can also have a look at the whichever candidate has submitted what document. Expenditure limits ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਦੁਹਰਾ ਰਹੇ ਹਾਂ. We hope that the expenditure limits are adhered to. So municipal corporation ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈਗਾ ਉਸ ਦੀ expenditure limit ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ 4 ਲੱਖ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. Municipal council ਵਾਸਤੇ there are 3 types of municipal councils, class 1, class 2 and class 3. So ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ 3,60,000, 2,30,000 and 2 lakhs respectively. That is going to be the expenditure limit. ਨਗਰ ਪੰਚਾਇਤ ਥੋੜੀ ਛੋਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ 1,40,000 is going to be the expenditure limits for that. Manpower ਵਾਸਤੇ ਮਤਲਬ manpower means polling personnel ਇੱਕ civil side ਤੋਂ polling personnel election related ਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ. So ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ about 4,000 booths ਹੈ
mentioned that there were 3,977 booths. Let's say approximately 4,000. So there will be at least 5 people, 5 election-related persons, including the presiding officer, polling officers, etc., for every polling booth. And total, including all your returning officers and your AROs and the staff which is there in the field, counting personnel, etc., we'll expect about 36,000 personnel are going to be involved in these elections. Police ਨਾਲ ਵੀ ਸਾਡਾ ਤਾਲਮੇਲ ਹੈਗਾ. So security is one of the most important issues in any election, including municipal elections. So 35,500 police personnel, including home guards, will be available for security purposes in and around the returning officers, one of the offices, or especially during the polling and later on even during the counting. So 35,500 police personnel will be deputed here. This time, like last time also, it was very successful. We will be appointing ISPCS officers ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਅਪਾਇੰਟ ਕਰਾਂਗੇ ਹਰ ਇੱਕ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੇਰਵਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਲੋਕਲ ਦੱਸਾਂਗੇ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਵਗੈਰਾ. ਸੋ ਇਨ ਕੇਸ ਐਨੀ issue is there or any query is there, they can always contact the observer. ਅਸੀਂ ਤਾਂ of course as commission ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬੈਠੇ ਹੀ ਹਾਂ, ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕੁਐਰੀ ਹੈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ. ਇਸ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੈਟਸ ਸੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤੋਂ, ਪਿਛਲੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸਿਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਟਾਈਟ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ more we're taking extra measures. So one, we have first, now we at this time we are saying that videography will have to be done at the office of the returning officer during the period of nominations. Not only inside the room, but also there should be videography immediately outside the room. ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਅਸੀਂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ. ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ੋਰ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਇਸ਼ੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਕਿ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਫਾਈਲ ਕਰਨ ਸਮੇਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਫਾਈਲ ਕਰਨ ਸਮੇਂ ਜਾਂ ਤਾਂ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਖੁਦ ਆਏਗਾ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਰ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ. ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨ ਦੈਟ ਈਵਨ ਦ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਰ ਕੈਨ ਕਮ ਵਿਦ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਫਾਰਮ. 4 ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ 4 ਹੋਰ ਬੰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਆਵੇ ਅੰਦਰ. So that will reduce the rush, especially outside the returning officers, this thing, and streamline the whole process of nominations. Just is ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ returning officers ਹੈਗੇ, we have taken special care that they should all be very very senior and experienced officers. So ਅਸੀਂ instructions issue ਕੀਤੇ ਹੈ ਕਿ ADC level ਦੇ ਜਾਂ STM level ਦੇ ਜਿਹੜੇ ISPCS officers ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਗਾਇਆ ਜਾਵੇ. And I can share with you that in most of the districts ਜਿਹੜੇ ਵੀ available ISPCS officers ਹੈਗੇ, ਜਿਵੇਂ STM ਹੈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ returning officers ਲਗਾਏ ਹੈਗੇ ਆ. So otherwise senior officers like ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ neutral types ਹੈਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ returning officers ਅਸੀਂ approve ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ. Arms and ammunition ਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ prohibitory orders ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਅਸੀਂ ODTCs ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ. All the DCs or district magistrates, okay, देखो arms license is issued by the district magistrate. So the competent authority for deciding whether to ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਬਤ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ under safe custody ਰੱਖਣਾ, ਉਹ that we leave to the DCs. They have got ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਕਮੇਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, district level ਕਮੇਟੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ SSP ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ CP ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ. ਉਹਦੇ 'ਚ let them decide ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡੀਲ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਆਰਮਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਇਹਨੂੰ ਅੰਡਰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟਿਵ ਕਸਟਡੀ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ. ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਹਦਾਇਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਰਮਸ ਆਪਣਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਓ. ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਪਰਸਨਸ ਆਫ ਰਿਪਿਊਟ or something, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਛਾਣਬੀਨ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਹੀ ਕਰੋ. ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈਗਾ. ਬਾਕੀ ਵੀ ਲੀਵ ਇਟ ਟੂ ਦੀ district level committees. So now if you like I can give you the dates, theek hai ji, because other things will come in the press note, theek hai ji. So the first thing is that we are going to start, the nomination period is going to start from the 13th of May, means parso, theek hai. So 13th of May will be the first day for filing nominations. 14th, 15th and 16th will also be days for filing the nominations.
So 16th will be the last day for filing nominations. So 13 ਤੋਂ 16 means 4 ਦਿਨ ਹੈਗੇ nominations file ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਇਹਦੇ ਟਾਈਮਿੰਗਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੀ ਆ 11 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਸਟੈਂਡਰਡ ਜਿਹੜਾ ਲਾਅ ਮੁਤਾਬਕ ਹੈਗਾ ਉਹ ਟਾਈਮਿੰਗ ਹੈਗਾ। ਰਿਟਰਨਿੰਗ ਆਫਿਸਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓਗ੍ਰਾਫੀ ਅੰਦਰ ਵੀ ਤੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਸੋ 11 to 3 timing of the filing of nominations will be 11 to 3 o'clock between 13th and 16th। 16th ਨੂੰ 3 ਵਜੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਲਾਸਟ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਾਈਲ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ। 17 ਨੂੰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸੰਡੇ ਤੋਂ 18 ਨੂੰ ਸਕਰੂਟਨੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। 18 ਨੂੰ ਸਕਰੂਟਨੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਔਰ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲਸ ਹੈ ਦੇ ਆਰ ਅਗੇਨ ਅਲਾਉਡ ਟੂ ਕਮ ਹੀਅਰ ਐਂਡ ਸਕਰੂਟਨੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆਬਜੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦੇ ਤਾਂ he or she can raise that issue there। So scrutiny which will again the statutory authority ਜਿਹੜਾ decide ਕਰੇਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ objection ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਦੀ validity ਕੀ ਹੈ of the candidate's nomination paper, that would be the returning officer। ਇਸ ਵਿੱਚ ARO ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਕਰੇਗਾ, the returning officer will be responsible for that। So 18 ਨੂੰ scrutiny ਹੋਏਗੀ। scrutiny ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਰਿਪੋਰਟ ਲਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜੇਕਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਫਾਰਮ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ whatever the case may be, we will inform you on at the end of 18th May after the scrutiny। 19th May is the day for in case anybody wishes to withdraw। Of course he can withdraw anytime he wants, but 19th May will be the last day for withdrawal। So withdrawal ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਹੁਣ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਉਸ ਵਾਰਡ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਖੜੇ ਹੈਗੇ। So withdrawal ਦੇ ਨਾਲ the election symbol will be issued to the other people who are now in the fray। 19 ਮਈ ਨੂੰ ਇਹ ਹੋਏਗਾ election symbol ਔਰ 26 ਮਈ ਨੂੰ date of poll 26 ਮਈ ਨੂੰ ਹੋਏਗੀ। ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਦਾ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮਿੰਗ ਆਫ ਪੋਲ ਹੈ ਉਹ 8 ਵਜੇ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ 5 ਵਜੇ ਤੱਕ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। So the time of the poll will be 8 AM to 5 PM। ਇਸ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਕਾਊਂਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ that in the evening it becomes a problem। ਸੋ ਅਸੀਂ ਕਾਊਂਟਿੰਗ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। Municipal corporations and municipal councils will the votes will be counted only on the 29th of May under proper security coverage। All parties will be allowed to be at the storage centers immediately after the immediately after it is stored, and they can stay outside there as usual। And but ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ ਜੋ ਅਸੀਂ ਕਾਊਂਟਿੰਗ ਸੈਂਟਰਸ ਦੀ ਲਿਸਟ ਲਈ ਹੈ ਉਹ ਬੜੇ ਲਿਮਿਟਡ ਏਰੀਆਜ਼ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਦੈਟ ਇਟਸ ਨਾਟ ਸਪਰੈਡ ਆਊਟ ਐਨੀਵੇਅਰ। So 2 or 3 places they'll have the counting centers, and it'll be very convenient for all the parties to have their people there just to oversee that the center is properly sealed and there is no coming and going। So we'll take all steps here, we will be very strict with this, and DCs have been already of course briefed by us। So ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਪੋਲ ਹੈ ਉਹ ਬੜਾ free and fair ਵੀ ਹੋਏਗਾ, peaceful ਵੀ ਹੋਏਗਾ, and in case there is any issue then we will deal with that with a very strong hand। ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਵੇਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਾਂ ਕੋਈ ਰਿਜ਼ਲਟ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲੀ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰ ਅਪਰੋਚ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਯੂ ਆਰ ਮੋਸਟ ਵੈਲਕਮ ਆਫ ਕੋਰਸ। ਬਟ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪਬਲਿਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਆਫਿਸਰ ਹੈਗਾ ਮਿਸਟਰ ਗੌਤਮ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਵਟ ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਡੂਇੰਗ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਵੀ ਵਿਲ ਐਜ਼ ਫਾਰ ਐਜ਼ ਪੋਸੀਬਲ be giving that information to Gautam, ठीक है जी, and of course he then will circulate with you। In case you feel that Gautam को information नहीं हैगा, then of course you are free to come to me or to Madam Rajdeep, ठीक है जी, then we can try to expedite the whole thing, ठीक है जी। So that's from my side। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ kindly in case you have any queries then please। One minute। ਕਾਗਜ਼ ਪਾੜਤੇ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਰੋਕ ਲਾਏ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਇਸ ਵਾਰੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਚਲਾਏਗਾ ਉਹ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਵੇਲੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਲਾਵਾਂਗੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ। ਬਾਹਰ ਦਾ ਕੀ ਸਰ ਕੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੈ ਬਾਹਰ ਮਤਲਬ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਗੇਟ ਦੇ ਬਾਹਰ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ let's be clear about one thing। Let us not to have too many apprehensions।
ठीक है जी, let us not assume that things are going to go absolutely wrong and then, but there is a limit. We are talking about the office of the returning officer. You see, we are not saying that the whole district should be this thing, ठीक है ना? So what we are saying is that the office of the returning officer, well, that is the election related office. So there we have ensured that the video cameras should be there both inside the room and now also outside. Outside means the premises. You see, so that कई Sir, बार this is one question, sir. नॉमिनेशन जो है ऑनलाइन लगे जाए उसके आपने विचार nominations are going to be online. As per the law, the person, the candidate has to come to the returning officer and submit his nomination. सर एक बार डिस्ट्रिक्ट क्लियर कर दीजिए कौन Sir, there's one question, sir. कौन से आठ कौन से डिस्ट्रिक्ट है वो बता दीजिए। आठ किसके district? अच्छा, have we included? थोड़ा स्लो बोलिएगा जल्दी जल्दी। नहीं, have we put it in the press note? Press note is हाँ जी। okay, ठीक है। ਜਿਹੜੇ corporations, municipal corporations ਜਿਹੜੇ election ਜਿੱਥੇ ਕਰਾਈ ਜਾਣੀ ਹੈ general elections 50 ਵਾਰਡ ਹੈ, ਹਰ ਇੱਕ corporation ਵਿੱਚ 50 ਵਾਰਡ ਹੈ। ਨੋਟ ਕਰ ਲਿਓ ਜੀ। ਅਬੋਹਰ, ਬਰਨਾਲਾ, ਬਟਾਲਾ, ਬਠਿੰਡਾ, ਕਪੂਰਥਲਾ, ਮੋਗਾ, ਪਠਾਨਕੋਟ ਤੇ ਮੋਹਾਲੀ SCS ਹੈ। Sure, ma'am. I'll repeat it from the bottom now. Mohali, Pathankot, Moga, Kapurthala, Bathinda, Batala, Barnala, and Abor. Okay. Apart from this, there are 76 municipal councils and 21 Nagar Panchayats. Total 105. इतना जिस नोटिफिकेशन स्टार्टिंग सीगी उससे ਵਿੱਚ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ। देखो, Hoshiarpur we will not be holding the election of municipal corporation Hoshiarpur. ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਸਿਰਫ ਇਹ ਹੈ ਕਿ as a commission we want that the electoral roll is absolutely perfect. The issue in Hoshiarpur, which I will just share with you, municipal corporation, is that there was some local confusion about the ward-wise notification. ठीक है जी? So that thing was brought to our notice by the Deputy Commissioner, and we have taken up the matter with the Department of Local Government and also informed them. We have issued another schedule for the preparation of the electoral rolls de novo. De novo means that ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ DC ਨੂੰ ਫਿਰ ਕਵਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੁਣ ਅਪਰੂਵ ਹੋਈ ਪਈ ਹੈ ਲੋਕਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਤੋਂ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਇਲੈਕਟੋਰਲ ਰੋਲ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤਿਆਰ ਕਰ ਲਓ। So this schedule we have already issued to them, and within maybe 3 or 4 weeks we will also announce the election for municipal corporation Hoshiarpur. So it is not as if Hoshiarpur will not be this thing, but ਇਹ ਹੈ ਕਿ electoral roll ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ, again I say that the commission's main task is the purity of the electoral roll. तो ਉਹ ਅਸੀਂ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੋਕ ਲਿਆ ਹੈਗਾ। ਇਲੈਕਟੋਰਲ ਰੋਲ ਹੁਣ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ STM ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਇਜ਼ ਦੀ ਇਲੈਕਟੋਰਲ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਆਫਿਸਰ, ਸੋ ਉਹ ਕਰਨਗੇ। ਸੋ 2-3 ਹਫ਼ਤੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਅਲਾਉ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ। ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਡਨ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਆਫਟਰ ਦੈਟ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਹੀ ਹੋਲਡ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਹੋਲਡ ਹੈ? ਸਿਰਫ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਹੋਲਡ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ? ਦੇਖੋ, ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਹੋਲਡ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਔਰ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਕਾਉਂਸਲ ਸ਼ਾਮ 84, ਦਿਸ ਫਾਲਸ ਇਨ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ। ਇਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਹੋਲਡ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ। You see, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਹੋਲਡ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ? ਕਿਉਂਕਿ there is an issue regarding the reservation of wards. I will not allow election where there is a confusion about the reservation of wards, and that again is something which is concerned directly with the Department of Local Government. So ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਨਫੋਰਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ। So this again, when this is cleared, we will hold the elections along with Hoshiarpur. It'll be done. Just a couple of questions. Sir, एक चीज़ कि प्रेस के लिए आप लोगों ने क्या बंदोबस्त किया है, स्पेशली एट द टाइम ऑफ द पोल्स?
सेकंड आपने कहा कि अराउंड 36,000 पुलिस पर्सनल और सिक्योरिटी लगाई जाएगी, इसमें CAPF का कितना क्या कैटेगरी रहेगा सर? Madam, just from the historical perspective, we in Punjab we have never used the CAPF for local body elections, and we see no reason to use them even now. So we will not be using them. Facilities for the press? Full, will they be- full facilities for press by the concerned deputy commissioners. Anything else? So ठीक है, thank you very much. ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਤੇ ਬਹੁਤ ਕਰ ਲਓ। Sir, recently what we've seen, one question, just a supplementary question. We've seen a lot of violence take place where sarpanches have been targeted. In regards to law and order and security, is there a concern as far as the elections are concerned? देखो, when any elections are planned, security is one of the foremost issues which needs to be addressed, whether you feel that it is absolutely peaceful or whether you feel that there might be some sort of issue. So even we have addressed that. Our feeling is that because these are not these are related to urban areas, so everything is very we can manage everything quite well in the urban areas. So the number of police personnel which we have and which we will be deploying, including mobile units and special tactical forces and all that, already the DGP is very much in touch with us. So that I think we will not have any problem. The Punjab police is more than capable to deal with this issue and ensure a free and fair election and a peaceful election. ਕੋਈ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਜ਼ੋਨਸ ਤੁਸੀਂ ਇਨਕੁਆਇਰ ਕੀਤੇ ਨੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ 2000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਹੈਗੇ ਨੇ, 3000 ਦੀ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ 3977 ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਪੋਲਿੰਗ ਜ਼ੋਨਸ ਵੀ ਕਾਊਂਟ ਆਊਟ ਕੀਤੇ ਨੇ? ਦੇਖੋ, ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ, that depends from time to time. ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ we have asked the DCs to provide us to redo the whole exercise. Not only ਕਿ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਇੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਸੀ, तो इसलिए वो कर रहे हैं। we will give you those details in due course of time. 2-4 ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਣਗੇ।